Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Al-mukarramun, para alim, para ulama, para ikhwan TKN Pondok Pesantren Suryalaya Kabupaten Subang, meminta tambihan ujamaah muhibbin al-hikam Pondok Pesantren Darul Fatah, wabil khusus Anku Simkuring Ibnu Hormat, Guru Simkuring Fadilatul Mukarram Pamersa Ki Haji Abi Wajan Fauzan, kakak kelas mantan teh di Baitul Arqam Benten Kurun, mantena masih ngalaman Mama Ubed panginten masih ayah Simkuring muka bagian Pamersa almarhum Ki Haji Ali Imron Ki Haji Taufik Abdul Hamid, tentang guru Simkuring, kakak kelas Simkuring, dan alhamdulillah dina thoriqoh aya sambungan anak pendidikan kajian. Fadilatul Mukarram anu Simkuring dihormat koordinator TKN Pondok Pesantren Suryalaya Kabupaten Subang Pamersa Pak Haji Dadang Simkuring juga hormat. Rawuh hadir dina Isaah Ketua Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Cibogo Pamersa Ustadz Deden Abi Warga. Oke, Pamersa Ustadz Tatang sadayana anu hadir pun apunten biasa disebat diwincik diwiji-wiji nanging insyaallah pengirangan rasa hormat sareng ta'zim Simkuring ka para hadirin sadayana. Kahiji Simkuring ngahaturkeun rewu nuhun laksa ketika bingahan pangersa tos dua sasi kapengker agenda di dieu teh bari kawitan. Nanging rupina iroda Allah nu tiasa laksana dina sasi ayeuna insyaallah maneh dina tiap wengi Sabtu kaopat manakib Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani bisa kantenan urang aya kegiatan amaliyah thariqoh Qadiriyah wan Naqsabandiyah TKN Pondok Pesantren Suryalaya anu insyaallah maneh di dieu tempat. Alhamdulillah. Diwangkit sate acan adan maghrib tos hadir ikhwan-ikhwan thariqoh TKN teras dikir sasarangan durikeun ka waktos isya teraskeun ku amaliyah nu sanesna salat awabin salat syukur sareng sajabina mudah-mudahan ieu sing dicatat ku Allah janten amal kasolehan kan urang sadaya. Simkuring nadawiti sejak ngiring jabung tumalapun dina Isaah. Hapunten sanes culangu ka kasepuhan Guru Simkuring. Dharma kaleresan sanes maksad agul ku payung butut. Ku ayana ieu kegiatan manakib anu insyaallah kaleresan ieu kagiatan teh saleresna
di Kabupaten Subang aya wadah Thariqah namina Jamiah Ahli Thariqah Al-Muqtabaroh An-Nahdiyah anu kalersan panginten pangarsa simkuring panginten ka bagian minangka jantan mudir Jatman Kabupaten Subang anu tinantos ieu teh PR abot kami simkuring kantos ngagendakeun sababaraha kali manakib panturang mah parantos kapapai sadayana bade majeng kapali kidul katonggohnakeun 2020 parang aya Mang Rona saurga ngaji tadi corona mah di Cina di ulama Mang Rona akhirna sanes teu yakin ka urang mah panginten tiwarah dididik pikeun yakin kana keagungan Allah tapi pan urang teh ulah leupas syariat nyaahna pamarentah dugikeun ka membatasi setiap kegiatan masyarakat termasuk kegiatan keagamaan nya nurut wae paminten termasuk kegiatan manakib Jatman Kabupaten Subang anu keliling paminten hampir 2 tahun ini kamari tos nawitan majeng deui insyaallah mudah-mudahan Mang Rona tos nawitan reda majeng kapal kidul pamirsa insyaallah kahiji eta kaduana dina tilu sasi kapengker simkuring ngisprenan pengurus Jamiah Ahli Thariqah Al-Muqtabaroh An-Nahdiyah Husniyah Kecamatan Kabupaten Subang bingah kagiri-giri bingah amarwa kasuta rehing simkuring dina data pengurus Jatman Husniyah Kecamatan se-Kabupaten Subang ternyata mayoritas ageman thariqahna adalah Thariqah Qadiriyah wan Naqsabandiyah. Karena di Subang anu berkembang Thariqah teh aya opat anu kataus aya TKN Thariqah Qadiriyah wan Naqsabandiyah teras aya Tijaniyah teras aya Satoriyah sareng aya Sadiliyah opat tapi anu katawis aya kegiatan ilmu TKN sareng Tijani karsan memang tempatna ieu kegiatan dua thariqah TKN sareng Tijani tempatna di Masjid Al-Musabaqah simkuring rada paos modesan karena kawasan simkuring kapunten mudah biasa ngadilan ngiring nawis kangge persetujuan kata kegiatan sadayana anu ngage Masjid Agung karena pribados kawasan sekretarisna di Masjid Agung jantan tong hariwan PKN ngage kegiatan di Masjid Agung tong hariwan simkuring aya dinya insyaallah anu katiluna dina diajar thariqah teh paninten urang sadaya diajar thariqah teh mun bahasa urang mah metode cara tina kecat thariqun hartosna jalan metode naon anu ku urang disuprih nalika urang diajar berthariqah teu aya kajabi metode supaya urang tiasa usul ka Gusti Allah nyambung sareng cariosan simkuring wakos kamari disombong deket alus ka Allah tapi usul leuwih alus usul teh nepi deket cantan tu nepi tapi lamun urang nepi ka Allah pasti deket maka thariqah apapun bentuk thariqahna syariatna hakikatna ngajak urang supaya usul ka Gusti Allah maka ketika berbicara thariqah akan berkesinambungan sareng kajian-kajian anu sanesna
aya patali margana sareng kajian tasawuf. Pasti bertanya, sabab toriko sareng tasawuf lin ibarat sayur sareng uyah. Dalam sayur dengan uyah waras. Kon kitu teh uyah we hungkul urang teh digodog make cai. Moal disebut sayur tapi disebutkan cai uyah. Kunaon aya kesinambunganana antawis torikoh sareng tasawuf. Urang tingali we definisi tasawuf adalah al ilmu yu'rafu ahwalul qalbi, al ilmu yu'rafu ahwalun nafsi. No disebut tasawuf itu adalah ilmu pikeun nganyahokeun kaayaan diri. Ilmu pikeun nganyahokeun kaayaan hati urang, dikontrol hati urang, dikontrol diri urang ku satu ilmu yang disebut dengan tasawuf. Timbul pertarusan, apakah cukup hanya dengan mengetahui saja? Tentu tidak. Tapi dengan ilmu tasawuf, orang bisa nyaho madmumuhan wa mahmuduhan. Nyaho alusna hati urang jeung gorengna hati urang, oge termasuk wa kaifiyatu cara urang mersihkeunana. Cara urang mersihkeun hate lamun kageunaan ku panyakit hate, cara na urang kumaha lamun diri geus kageunaan ku panyakit saitonia, maka tasawuf berfungsi. Adu manisna sareng toriko itu metode. Aya toriko anu nyeureurkeun dina saum, aya torikoh nyeureurkeun dina sholawat, aya torikoh nyeureurkeun dina sholat. Sapertos Tijani nu diagengkeun maca sholawat Fatih. Ayeuna torikoh Qadiriyah wa Naqsabandiyah penggabungan tina dua torikoh, antawis torikoh Qadiriyah sareng torikoh Naqsabandiyah. Digabungkan. Yang luar biasa, salah satu yang menggagas menggabungkan dua torikoh adalah seorang ulama dituin orang Indonesia, Syekh Ahmad Khatib Abdul Ghafur As-Sambasi. Beliau adalah termasuk salah satu guru daripada Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Jawi, salah sawios ulama anu kantos jadi imam besar di Masjidil Haram, anu seueur ngarang kitabna malihan seueur diaos ku para santri di pasantren. Di antawisna kitab anu ngabahas ngeunaan katauhidan anu aya patulah patali sareng torikoh sareng tasawuf adalah kitab Tijaanud Daruri. Jadi urang teh sok tanggah teuing kabatur disangkana ulama teh alusna teh di luar hungkul, padahal di kitab pun banyak ulama-ulama yang hebat. Syekh Yasin Al-Badani, Syekh Ahmad Khatib As-Sambasi, Syekh Yusuf Al-Maqasari, Syekh Mahfud Tarmas, Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani, anu ngagaduhan muridna jarankan ulama di Indonesia. Di Jawa Barat aya muridna Syekh Muhammad Nawawi jantan pupuhu ulama Jawa Barat mengalahirkan ulama-ulama besar di Jawa Barat. Itulah Syekh Ahmad Satibi alias Mama Gentur di Cianjur. Syekh Ahmad Satibi ngagaduhan murid seueur di antawisna Syekh Tubagus Ahmad Bakri bin Tubagus Saidan Mama Sempur di Purwakarta. Murid anjeunna salah sawiosna aya orang Cinansi, itulah pangersa Kiai Haji Zainal Mustafa Mama Cinansi. Syekh Ahmad Satibi Mama Gentur gaduh murid namina ya tawisna selain Mama Sepur aya jenenganana Syekh Ishaq Farid Mama Ajengan Cintawana Tasikmalaya. Di antawis murid Mama Ajengan Cintawana aya salah sawios muridna namina
Al-Mukarram Kiai Haji Ali Imron Pondok Pesantren Baitul Arqam anu ngagaduhan murid di antawisna ajengan Abi Paujan murid mantenan Kiai Haji Ali. Jadi nyambung kan? Syekh Nawawi nyambung ka Syekh Hasan Mustafa, gaduh guru deui ka dituna Syekh Zainuddin Al-Maribari, ngagaduhan guru deui ka dituna Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami, guruna Syekh Zakaria Al-Ansori, guruna Syekh Syihabuddin Ahmad bin Hajar Al-Asqalani, dugikeun ka dituna ka Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, tas dugikeun ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itulah identitas orang pesantren, lamun ilmu teh tetap bersama. Termasuk thariqah. Di kalangan thariqah aya istilah disebut thariqah al-mu'tabarah. Maksud thariqah al-mu'tabarah itu adalah sanadna berkesinambungan dugi ka Kanjeng Nabi. Sapertos ayeuna teh Bahauddin Naqsyabandi sebagai pendiri thariqah Naqsyabandiyah. Terus kalian apa disebutkan tadi tawasul Syekh Ma'ruf Qari. Kalian kemudian ke Syekh Yusuf Al-Hamdani, kemudian ke Syekh Abu Yazid Al-Bustami, terus kalian ke Syekh Murad, ke Syekh Samsudin, ke Syekh Ahmad Khatib As-Sambasi, ke Syekh Tolhah Kalisatu Cirebon, terus kalian ke Abah Sepuh. Kalian ke putrana ke Abah Anom, kalian tiru dalapan ke Abah Aus. Itu sana. Berarti ketika kita berthariqah, maka orang insya Allah mual salah jalan sabab geuningan tata cara ibadah orang dugi ka Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Eta menjadi pokok. Nunawi ketika ayeuna orang berbicara tentang thariqah kan dulu yang namanya thariqah itu ada sebagian yang antipati karena thariqah, tabu. Ada yang tabu dengan tasawuf. Bahkan sanes jalmi samanya seorang muridna Imam Syafi'i aya namina Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal itu beliau pemujih kaputrana Abdullah bin Ahmad bin Hambal. Saur Imam Ahmad bin Hambal pepejeh kaputrana kade ulah deket jeung ahli tasawuf, ulah deket jeung ahli thariqah. Sabab cenah ahli thariqah teh karena gitu. Jadi pajarnya pada mirip wae jika nama, maka ini tidak baik di mata Imam Ahmad bin Hambal. Tapi nalika Imam Ahmad bin Hambal tepang sareng Syekh Hamzah Al-Baghdadi, seorang sufi, seorang ahli thariqah qadiriyah, maka ternyata begitu ningali akhlakna Syekh Hamzah, ningali perilakuna Syekh Hamzah, ningali tata carana, semangatna dina berjuang, maka berubahlah pikiran Imam Ahmad bin Hambal. Lantas berubah fatwa kaputrana sampai nyaroskeun Abdullah samet ayeuna kahareup tuturkeun anjeun para ulama ahli tasawuf sareng ulama ahli thariqah. Eta apa kita? Lajeng Imam Ghazali mengkemas di thariqah teh aya sebat makoma tingkatan. Terus kemudian aya istilah orang yang berthariqah itu ada 3 tahapan yang harus kita lewati. Hiji, takholi. Kedua, tahalli. Katilu, tajal. Tilu teh, triti. Tahapan pertama adalah takholi. Takholi itu tina kecap takholiun asal nama. Tina kholwah itu ngosongkeun. Kecapna takholiun. Kusabab ayeuna harkat huruf terakhirna wawu, harkat samemeh waw teh kasroh berat, maka kulibatil wawi yaan.
nukerkeun huruf wau karena huruf iya. Litaharukiha karena robahna harkat eta teh berat, maka jadi taholiyun, jadi taholi. Apa itu taholi? Ngosongkeun diri. Taholi teh ngosongkeun diri urang tina reregen dosa. Maka orang yang berthariqat tahap pertama adalah dia harus bersihkan diri itu. Ibarat ayeuna gelas. Lamun gelas ayeuna kotor aya lebuan, sanajan diasupan cai herangan celang bersih, angger tetep eta cai teh bakal jadi kotor. Namun sababna gelasna masih kene kotor. Maka di kalangan orang ahli thariqah sebelum berthariqah taholi dulu. Taholi teh ngahilangkeun reregen dosa. Meureun lamun geus migawe dosa gancan tobatan. Lamun ayeuna urang can migawe dosa, tong migawe dosa kan gitu. Itulah taholi. Maka ketika ada yang bertanya, urang ayeuna ye Ikhwan TKN umpamana, ketika ada orang yang bertanya, apakah kita sudah taholi? Maka urang harus berani mengatakan paratos taholi. Harus berani mengatakan gitu. Minimal aja motivasi bahwa kita mageran di urang sorangan ulah berbuat dosa. Sanajan memang manusia tempatna khilaf, manusia tempatna salah, minimalna ari geus boga remah, lamun rek dosa teh rentah. Direntah. Taholi. Ketika kita sudah taholi, maka masuklah ke tahali. Tahali itu menghiasi, ngeusian awak anu geus bersih tina reregen dosa, geus berusaha menghindari pagawean-pagawean maksiat, maka hiasilah dengan amalia-amalia. Maka kudu di TKN ayeuna aya amalia kudu maos zikir la ilaha illallah rutin 165 wihan dina setiap pada salat fardu. Aya zikir khofifna. Itulah tahali. Itulah urang dina raraga ngeusian awak urang anu tadina loba salah geus ditobatan, anu tadina loba raraga geus dibersihan, gancan hiasi dengan amalia-amalia. Maka buah tina taholi jeung tahali itulah tajalli. Menjadi masalah ieu terangkeun tajalli teh rada hese. Sederhanana kilah tajalli teh mandang naon wae seakan-akan disitulah Allah berarti kan tajalli. Geus saya gambarkeun tembus pandang teh dihareupeun teh katingali kursi tapi pandangan batin kurang lain kursi tapi Allah aya di mana. Kira-kira gitu. Contoh lah kieu. Aya lalaki ngaranna Agus. Punten pilihan Agus nambut kami. Aya lalaki ngaranna Agus, bagur, soleh, tukang ibadah. Kasih bujangan kene. Wauh jeung awewe nya bagur, nya geulis, nya pintar ngaji. Anggap ngaranna geulis. Diparengkeun ku Allah ditepungkeun Agus jeung geulis teh brak we rumah tangga. Gancan carita tina ladang rumah tangga teh terlahirlah seorang putra lelaki geus we urang ngaranan Asep. Dina mangsa Asep umur 4 tahun teu kuhanteu euis teh beuk maot ti heula. Awewe bagur, pamajikan bagur soleh, tukang ibadah. Meujeuna lamun Mang Agus kanyengerian ceurik baleulihan ditinggalkeun menjadi pamajikan anu soleh. Tapi aya leuwihna geuningan Neng Euis teh. Sepanjang hirupna Neng Euis teh boga kamonesan. Naon kamonesanna? Resep ngabordir. Mantap dina meja dina lomari pakaian teh aya sarung bantal dibordir. Aya meja dibordir, aya taplak dibordir. Itulah Euis. Begitu Euis maot Agus kanyengerian, Agus sedih. Tahlil sapoe dua poe teureun cai mata keluar. Poe ka-7 beres tahlilan,
Agus asup ka jero kamar. Naon tujuanna? Rek beberes kamar. Sup ka kamar. Ceklek mukakeun koncipan kolomari. Naon maksudna? Rek misahkeun mana baju euis ulah kateungari wae rek dipindahkeun. Barang lemari pantonan dibuka, weh aya murah. Barang diilikan ku Agus, nu murah teh sinore taplak meja anu aya bordiran meunang euis. Ningali taplak meja murah kahandap ku euis usaha ku Agus tirau dikekepan, dicengcerikan, bari disebutkeun mama cek Agus teh bari kekepan naon? Taplak meja. Kalakuan Agus model kitu katingali ku anakna si Asep. Nu umur sabaraha tahun? 4 tahun. Si Asep ningali kalakuan bapana model kitu, kumaha cek si Asep? Ih, si bapak gelo, taplak meja disebut nama, cek si Asep. Pertanyaan, anu salah si Asep apa si Agus? Ayo. Nu salah si Asep apa si Agus? Ternyata dua nana gitu salah. Si Asep nyebut gelo ka bapana pas. Naon sababna? Si Asep karek umur 4 tahun ningalina ku panon dohir. Kalakuan bapana nangkep ayeuna taplak disebutkeun mama. Pantes lamun ceuk si Asep disebut bapak gelo. Si Agus ayeuna nyengcerikan taplak meja dikekepan disebutkeun mama teu salah. Naon sababna? Sabab nu dikekepan taplak meja tapi batina parat ka si euis nu geus teu aya tah nu disebut tajalli teh model kitu. Parat tembus ka Allah ka ditu, itulah yang disebut usul. Thariqah mengantarkan kita bisa usul ka Gusti Allah. Maka tingkatan tilu trik nu tadi teh ya, tilu teh nu tadi teh dina thariqah apapun pasti itu merupakan syarat urang berthariqah. Takholi, tahalli, buahna adalah tajalli usul ka Gusti Allah. Kapan pilih penyakit aya kasepuhan acan cemari simpuring mung biasa nambikeun eta insyaallah simpuring dari miring-miring panjenengan kieu ka sana ka ngaji. Mudah-mudahan simpuring biasa ngadiran dina waktosna urang dilajeun lah kajian-kajian ilmiah sapertos kieu insyaallah biasa nambi wawasan urang supados nangkung mangkat thariqahna panjenengan. Sakitu kapihantu pangarsa pengguru pangarsa ajengan ajaran simpuring hapunten tersulang jumarios. Mudah-mudahan urang tepang deui di tempat dina wengi Sabtu ka-4 anu bakal dongkap insyaallah. Hapunten kasadayana bobot sapanon sareng sapakan tawakuf anu kasuhud jembar panghampura anu teu. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Fa ya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa taqwah wa la tamutunna illa wa ittaqullah. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka wa tubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Hadratul mukarram wal muhtaram ahli silsilah thariqah qadiriyah naqsabandiyah penumpasan Sriwijaya bangsa Basepuh Abanu mobil khusus Syekhuna Musiduna wa wasilatu bainana wa bainallah wa murabi arwahina Syekh Muhammad Abdul Wasif Maslul Al-Qadiri Naqsabandi wa nafa'ana Allahu bi ulumihim
wa bi barakatihim wa bi karomatihim fi daraini dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Oke, katur kepanjenengan bangsa Abi, oke bangsa Pak Haji Dadang, oke katur bangsa Lanceuk, bangsa Kang Kang Dadan, salaku pamangku manakib dina di waktos. Alhamdulillah tadi Pak bisa ngengkeun acara nama kahoyong nama di 2 sasi kapengker nanging nyata seueur bintanganana seueur bentrok acarana sehingga alhamdulillah dina wengi ieu urang sadayana tiasa melaksanakeun manakib di patempatan. Insyaallah acara matok tiap-tiap malam Sabtu kaopat masa malam Minggu langsung kadangkeun insyaallah. Ikhwan wal akhwat anu sami-sami nyuksruk hakikat keikhwanan tadi butiran-butiran ilmu parantos katapi kurang sadayana di bangsa Al-Mukarram Sahibul Majlis anu sakitu mundalna sekuring nabihan sakedik dina ieu kesempatan bahwa salah sahiji sifat di pakarsa guru agung hiji sifat nanti nyaeta ilmun shahihun. Itu tertulis di kitab Syarah Al-Hikam bahwa syarat seorang mursyid adalah ilmun shahihun. Ilmuna sahih. Ilmuna sahih. Ilmuna anu sahih kulluhum. Sakabeh ilmuna. Ilmu syariatna, ilmu thariqahna, ilmu hakikatna, tur ilmu makrifatna. Ketika seorang mursyid punya sifat ilmun shahihun, maka mursyid itu bisa mencetak kepada muridnya menjadi juga minimal jadi soleh, pantas, payus. Bahkan seorang mursyid bisa mencetak mursyid kembali. Pakarsa Abah Sepuh, beliau salah satu sifatnya adalah ilmun shahihun. Beliau bisa mencetak mursyid seorang yang bernama Abah Anom. Abah Anom dia punya sifat ilmun shahihun, juga bisa mencetak seorang mursyid. Lamun seorang mursyid tidak punya sifat ilmun shahihun, maka mursyid itu tidak akan bisa mencetak mursyid lagi. Contoh, wali itu ada 3 derajat wali lah. Taruh derajat wali itu ada 3. Ada wali yang dicetak dari seorang sufi, ada wali mazdub, ada wali matlamatiyah. Wali sufi, seorang wali yang dicetak dari sufi, salah satu contohnya adalah pengusaha Abah Anom, Abah Sepuh, Abah Aos. Itu wali yang dicetak dari sufi. Dari mulai pakaiannya, cara ibadahnya, cara kehidupannya, 1 kali 24 jam
tidak terlepas dari syariatnya Rasulullah SAW. Contoh saliti, kapungkur memeh asup torikoh, sholat tohor jam 1:30, jam 2 teh nyantai, terus deh. Simkuring ya mas, simkuring dulu kapungkur sadar aja asup torikoh, tohor 1:30, jam 2, datang pakuban itu merasa tidak dosa. Tapi setelah bertorikoh, sholat duhur jam 1, rarasaan teh ni gawe dosa anu gede. Karena apa? Seorang abah anom ngadidik abah aos, dididiknya 10 menit, 5 menit sebelum adzan berkumandang harus sudah ada di atas sajadah. Abah aos ngadidik ke urang sadayana termasuk kasih kuring, pendidikannya pun sama. 5 menit, 10 menit sampai meh berkumandang adzan geus kudu aya di luhur sajadah. Madrasahnya di mana? Madrasahnya di mana-mana ketika ada manakib. Salat maghrib manakib di ngawitan maghrib berjamaah. Padahal manakib nama pada isya. Kunaon di ngawitan salat maghrib berjamaah? Itulah pendidikan thariqah. Karena seorang mursyid punya ilmu shahihun sehingga bisa mencetak muridnya jam 5 menit, 10 menit memeh asup sholat maghrib, muridnya geus ngantung di luhur sajadah. Lamun teu asup thariqah bisa apa? Sebesar itu mari kitu wae, teu naon sih ngaranna hiji. Nah, itu wali anu diciptak dari wali sufi. Puncak tertinggi dari wali yang dicetak dari wali sufi adalah mursyid. Itu sudah tertinggi, mentok, gitu, mentok jadi mursyid. Mau bisa jadi nabi, mau bisa jadi rasul. Mana aneh ada orang yang kayak jelema nu nanya, saya mah salut ke Ahmad Musadek, naon gitu. Batu mas santren di mana-mana paling banter jadi wali. Ahmad Musadek kata mas santren di mana kok bisa jadi nabi cina gitu. Wajar beda alus mas santren padahal mau goblok. Siapa Musadek nah itu kahiji wali yang dicetak dari sufi dan itu bisa mengangkat, bisa mencetak wali-walinya lagi. Jadi, nu kedua wali mazdub. Contoh wali mazdub seperti kapungkur, seperti ayeuna lah, seperti ayeuna seperti wan sehat. Itu wali mazdub. Wali yang hati dan jiwanya ditarik ke Gusti Allah. Si hati dan jiwanya ditarik ke Gusti Allah sehingga si hati dan jiwanya sudah tidak melirik kepada dunia. Tok cintanya ukur ke Gusti Allah. Sehingga ditarik hati dan jiwanya orang yang rindu, orang anu benar-benar cinta ke Gusti Allah sehingga jika jelema ukur mabuk kasmaran. Mun aya budak keur mabuk kasmaran jika nu edan. Kelihatannya jika nu belok padahal dia ditarik mazdub, ditarik hati dan jiwanya Allah. Itu wali mazdub. Wali mazdub bukan dari wali sufi. Tadi wali mazdub itu bukan dari wali sufi. Dan temenan urang ngaguru ka wali mazdub bisa gelo. Gelo heuh katakan moal gitu. Gelo nama milu edan bener gitu tak katakan nama itu wali mazdub. Nukat itu wali matlamatiyah. Wali matlamatiyah itu adalah seorang wali yang menyembunyikan kewaliannya
supaya batur teu nyahoeun jeung manehna wali Allah. Pernah terjadi ini mangsa jam 2 penting aya jelema pinuh ku tato make sarung make kopiah keluar di masjid. Pagawean eta jelema teh pinuh tatoan, pagawean teh preman. Sapopoena teh kelihatannya seorang preman. Kamana-mana teu oleh ngadinggi botol minuman. Tapi suatu ketika kanyahoan jam 2 penting keluar di masjid. Sekali. Pas penting kedua, gitu deh. Malah setengah tidur kayak keluar di masjid. Barang diperhatikan, ditinggalkan, geuning ulah penting ka masjid nanti. Ngan lamun masjid aya jelemahan tetulus asup ke masjid teh. Tetulus ka masjid teh. Dulu jangan masjid berkosong. Sapopoekna ka mana-mana bawa botol minuman jeung preman lah gitu. Apa preman tahu. Suatu ketika kapargok pas keluar di masjid, kapargok di jalan. Dulu ditodong jadi naon tos di mana si ieu jalmi langsung leuwas dulu andina nyumpahan ka jalmi anu mergokeunana demi Allah maneh kudu wani sumpah yen maneh ulah nyaritakeun kahadean kuring dina peuting ieu. Dan ternyata itulah salah satu wali matlamatiyah. Jadi wali matlamatiyah menyembunyikan kebaikannya supaya batur teu nyahoeun yen manehanana punya kebaikan sehingga nu didohirkeunana perkara anu dicaci maki ku batur. Semakin banyak orang mencaci maki dia, semakin banyak orang yang menyudutkan jeung nganggo goreng manehna, maka derajat kewaliannya akan semakin tinggi. Itu wali matlamatiyah. Nah, sama mudah-mudahan ke amplop sekarang wali harus protes gitu. Karena apa? Ketika amplop jeung wali seperti itu, bubuk kurang Pak. Jujur, bubuk. Hartina bubuk kumaha? Ketika dia mendohirkan kewaliannya, kacau dia. Karena apa yang dikerjakannya akan melanggar dengan syariat. Akhirnya ada suatu pertentangan dan jepret weh dia gitu kan. Tadi teh kata itu gelok gitu. Mana yang paling aman adalah mengikuti wali yang dicetak dari sufi seperti hanya tadi di Dugi Gembul Neraka. Wali yang dicetak dari sufi. Maka dari itu yakin 1000% yakin bahwa Thariqah Qadiriyah Naqsabandiyah Pondok Pesantren Suryalaya adalah salah satu pencetak wali-walinya Allah. Bukan cuma puluhan, bukan cuma ratusan, bahkan ribuan wali telah dicetak dari Pondok Pesantren Thariqah Qadiriyah Naqsabandiyah Pondok Pesantren Suryalaya. Mugia urang sadayana kalebet karena dicitak dalam urang sadayana wali mursyid sehingga minimal jantan wali ngeletikan ke diri urang sadayana kalaban barokah kalamah mursyid fi hada zaman Syekh Muhammad Abdul Qasim Al-Masbul Al-Qadir Naqsabandi Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terakhir ka ikhwan wal akhwat anu bade diajar zikir insyaallah abi alasan ngahajar diundang supados biasa talqin zikir di ieu manakib
anu bade diajar talqin mangga, anu di luar mangga ada kalbet, anu di pengker ya sapabina saurabi kalbet di lebat di dia mangga dihampuranan ka merapat ka sumber suara, merapat ka abid. Insyaallah manaki talqin insyaallah dibukikeun dina wengi ayeuna. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Tazul Muhaqqiqin radhiyallahu anhu warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mukadimah jaringan kapangarsa Kang Dai Kiai Haji Dadan sebagai pimpinan Majelis Taklim Pesantren. Pengusaha Pak Ustaz Tata para terus nyampaikan butiran ilmu. Alhamdulillah simpel dan harus naon di dia ilmu dan ilmu atau seluruh susah daya ngalaman pengusaha simpel berbahagia destinasi dibuka amaliyah manakib sultan aulia yang berperilaku pada sosok pribadi dan masih mau juga semua ilahi anta maksudi walido kama dubi atini muhabbat wa ma'rifat panten anu kusim dihidupinakeun da ilmu atus jelas bade pertarosane simpul nanti pertarosana kenapa sebagian umat Islam kalau mendengar bahasa toriko atau tasawuf itu alergi, itu mayoritas. Kenapa itu? Jawabannya sebab mengkaji rukun agamanya belum sempurna, belum selesai semuanya. Baru 2 saja yang dikaji dan dijelaskan oleh para ustaz dan kiai di mana-mana ini. Mana hanya Islam dan iman, Islam, iman, ihsan kadang-kadang ketinggalan. Sehingga kalau ditanya umat Islam, kalau ditanya rukun ihsan berapa, pasti tidak tahu. Kayak asing. Tapi kalau ditanya rukun iman, rukun Islam, jangankan orang yang sudah tua, anak TK juga hafal. Dek, rukun Islam berapa? 5. Rukun iman? 6. Giliran ditanya rukun ihsan tidak tahu. Jadi kenapa mayoritas atau kebanyakan umat Islam kalau mendengar bahasa toriko atau tasawuf seperti alergi? Itu jawabannya. Padahal rukun agama itu tidak bisa dipisahkan yang 3. Rukun agama ada 3: Islam, iman, ihsan. Ini kan sejarahnya tatkala maka Jibril menanya Rasulullah SAW mahwal Islam, dijawab oleh Rasul anta syahada an la ilaha illallah wa tuqimas shalah wa tu'tiz zakah wa tasuma ramadan tidak baiti. Kata Jibril sodaka, benar ya Rasulullah. Yang nanya membenarkan lagi jawabannya. Tanya yang kedua, mahwal iman, dijawab lagi antum minallah
wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal akhir wal qadar. Sodaka. Giliran ditanya tentang mawal ihsan, Nabi ngawarna asail a'lamu anil mas'ul. Yang bertanya akan lebih tahu dari yang bertanya. Tidak jawab. Di kalangan sekarang umat Islam mayoritasnya ihsan kadang-kadang ditinggal. Soalnya dari bapak-bapak di mana. Alhamdulillah kita sudah beri kenikmatan yang paling utama iman Islam. Ihsan dan ditinggal. Iman Islam sehat paling. Kadang-kadang sehat. Iman Islam sehat. Iman Ihsan jangan dibaca ya. Ihsan nggak pernah ada. Akibat daripada itu, maka umat Islam mayoritas itu alergi kalau mendengar thariqah. Padahal Allah menurunkan agama yang tiga ini untuk merawat diri kita semua. Islam untuk merawat raganya, iman untuk merawat nyawanya, ihsan untuk merawat rasanya. Di diri kita kan lengkap, ada raga, ada nyawa, ada rasa. Raga diaturnya oleh Islam. Maka Islam 5: syahadat, sholat, zakat, puasa, haji. Itu dikerjakannya oleh raga semuanya. Ilmunya ilmu fikih. Ilmunya fikih, cara sholat, cara wudhu, cara zakat dan lain sebagainya. Rukun iman untuk mengatur nyawa. Nyawa rohani. Jadi kita ada raga, ada nyawa, ada rasa, ada jasad, ada roh, ada rasa. Nyawa juga akan dirawat. Dengan apa? Dengan rukun iman, yakin kepada Allah, yakin kepada dan seterusnya kepada malaikat. Terus yang ditinggal finishing. Kalau dalam bangunan finishingnya ihsan, itu kan ditinggal. Nah akhirnya begitu mendengar thariqah, itu bukan pekerjaan kita. Akhirnya kan seperti itu. Itu bukan kita belum mampu, tidak akan mampu. Bahkan dia mengatakan tidak akan mampu, padahal belum coba. Karena tadi ihsan. Maka dengan belajar thariqah ini itu untuk menyempurnakan rukun agama Islam, iman, ihsan disempurnakan. Thariqah untuk mengatur hati, ilmu tauhid, mengatur hati. Kalau rasa, ilmu tasawuf bersih. Jadi itu tidak bisa dipisahkan. Harus pikir dulu selesai. Atau kapan selesai ilmu fikih? Tidak akan selesai belajar fikih sampai ratusan tahun juga tidak selesai. Kalau harus tingkat-tingkat, itu bersamaan. Baikkan tadi gula sama manisnya, garam sama asinnya tidak bisa dipisahkan. Rukun agama yang tiga itu iman, Islam, ihsan, fikih, tauhid, tasawuf itu bersamaan, tidak ada kelas-kelas. Kalau kita yang itu bersamaan, maka nanti akan sejalan. Kalau diibaratkan gini aja, rukun agama tiga ini, kalau dilipat satu tuh kayak itu tiang apa? Tiang speaker itu kan tripod 3. Kalau dilipat satu gimana? Bisa berdiri nggak? Itu tripod. Dilipat satu ada dipatahkan satu, bisa berdiri nggak? Tidak akan bisa. Sama ini juga tidak akan kokoh, tidak akan kuat agama kalau rukunnya dilipat satu, tidak akan kuat. Maka bersyukurlah, apalagi di sini Kang Kai ngaji sebagai pimpinan mudir di Darman ya, gitu sih. Alhamdulillah. Itu memang ruhnya NU adalah Darman. Kalau orang NU tidak ngerti thariqah, itu dipertanyakan NU-nya. Dipertanyakan. Kalau ada orang NU tidak paham thariqah, itu pertanyakan. Kalau masalah thariqah silahkan, thariqah mana juga terserah. Tadi di sini ada 4, ada thariqah Tijaniyah, ada thariqah Syadiliyah, ada thariqah Qadian Sabaniyah, ada thariqah lagi apa ya? Satoriyah. Silahkan. Yang penting mursyidnya langsung silsilah nyampe ke Rasulullah SAW. Kalau mau belajar thariqah, nah itulah
Jadi kenapa umat Islam sebagiannya alergi kalau mendengar itu? Jawabannya karena rukun agamanya belum lengkap dikajinya, belum lengkap dijelaskan. Hari ini sudah ribu. Terus apakah kita penting bertoriko? Harus penting bertoriko, penting. Saya tadi ngurus hati. Kenapa hati diurus? Sebab Allah dijelaskan oleh Nabi dalam hadisnya yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah bin Abdurrahman, Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin Allah yanzuru ila qulubikum. Allah tidak akan memandang manusia itu kepada raganya saja dan harta kekayaan daripada oleh Allah. Biar sholatnya lagi, Qurannya ketawa, hati ketawa, itu daripada oleh Allah. Tapi yang dipandang walakin itu lah qulubikum, hatinya. Makanya hatinya kemana? Kalau hatinya kosong, sholat kita dari pagi sampai sore tidak akan sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini catat aja. Sholat dari pagi sampai sore kita sholat terus-terusan, tapi hatinya kosong, tidak mengingat Allah, tidak didikrillah. Allah kan ancam dalam surat Al-Alaq, wa makana sholatun minal baiti illa muka wa tasdiq. Walaupun sholat di depan Ka'bah di sana, sholat di Ka'bah di sana yang mahal bayarnya. Kalau hatinya kosong, tidak Allah tidak menganggap sholat. Menganggapnya apa? Bersiul dan bertepuk tangan. Jangannya lakun, jangannya main-main. Maka penting saja hati. Tadi dijelaskan hati kita banyak kotorannya dan memang ini tulis di dalam kitab Fadlul Suhur yang dikarang oleh Syekh Abdul Ghaus, mengutip dari dakwah Syekh Muhammad Ghazali, la yahlu ahadun min aibin aw marin qalbi illa anbiya sallallahu alaihi wasallam wal mursalin wa mujaddamat. Kemudian maksud ke ayat ini jadi tidak ada seorang pun yang hatinya tidak punya kotoran kecuali para nabi, para mursalin dan mursyid di zaman itu yang bersih. Hati yang bersih itu bagaimana? Yang di hatinya tidak ada siapa-siapa kecuali nama Allah. Kan kita menjamankan di luar sholat, kita sedang sholat juga kan, Allah kemana aja tuh. Tadi sudah jelaskan oleh Pak Kiai, harus fana fi nafsi. Tidak akan bisa fana diri kita kalau tanpa dzikir. La yakunul fana illa billah. Tidak akan terjadi kefanaan diri kita kecuali dengan melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadi dijelaskan salah seorang, semua manusia tidak ada yang bersih hatinya kecuali para nabi dan anbiya. Dan la dawa'a wala kafatia wala kafatia illa litordiha illa bidillah. Dan tidak ada obatnya dan tidak ada caranya kecuali hati bisa bersih dengan mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dijelaskan kali itu wala yakunul fana bidillah, tidak akan terjadi kefanaan hanya kepada Allah illa bitalqin. Kali itu wala yufidu dzikra faidatan tamatan illa bitalqin. Tidak akan bisa terjadi hati kita dengan Allah dengan yang sempurna, dengan yang rapi kecuali dengan talqin. Wa kalimatu talqin fil Islam la ilaha illallah. Sedangkan kalimat talqin di dalam ajaran Islam adalah hanya la ilaha illallah. Sebagaimana sabda Nabi, lakinu mautakum la ilaha illallah. Makanya saya mursyid Torikoh Kodrianak Sabandia Pondok Pesantren sudah hanya mengajarkan berzikir saja. Pengesabaran kapungkur dulu mencetak buku Miftah Usul. Di dalam Miftah Usul dijelaskan anak torikoh sayhuna torikoh dikir pakot. Sesungguhnya torikoh guru kita semua dari mulai sama guru sampai Rasul adalah hanya dikir saja. Tidak ada selain dikir. Kenapa?
Rukun Islam semua yang dirasakan menuju zikir. Akimis sholata lidzikri. Setelah haji, faida qadaitum manasikakum fadkurullah. Untuk Allah, rukun Islam itu. Kalau tidak punya guru yang mengajarkan zikir dalam diri kita, tidak akan bisa. Maka tadi disebutkan ada guru tentu, guru bantu, guru khusyuk. Harus punya. Kalau guru tentu siapa? Orang tua kita sudah tentu jadi gurunya. Jangan macam-macam kalau orang tua. Allah juga sudah menyimpan level kedua. Ridhollahi biridhol walidain. Allah akan ridho ke orang tuanya itu. Wasutulai fisuti walidain. Allah akan bendung kalau orang tuanya bendung. Maka jangan macam-macam orang tua. Ini walaupun bagaimana. Ini juga banyak yang terkecoh kita ke orang tua. Masa kita sudah kaya, masa kita sudah juga orang tua sepelekan. Ini jangan sekali-kali Allah menyimpan level kedua dalam itu. Kemudian guru tentu, guru bantu yang ajar ilmu, yang beritahu, yang tadi kita tidak tahu jadi tahu, yang tadi kita tidak bisa jadi bisa. Itu diajarkan oleh guru bantu. Siapa? Guru di sekolah, guru di pesantren, guru bantu. Cukup punya guru buat tidak, harus punya guru khusyuk. Guru khusyuk yang mana? Yang mengantarkan ruh kita sampai kepada Allah Subhanahu. Dengan apa? Dengan zikir. Siapa guru khusyuk? Yang sekarang wali yang mursyid. Kalau dulu Nabi Muhammad mengajarkan, Nabi Muhammad juga mentalkan kepada sahabatnya. Anak Nabi SAW yulakinu. Sebenarnya Nabi Muhammad mentalkin para sahabatnya. Maksud untuk apa? Litas biar untuk membersihkan hati bersih. Watal zikatun untuk bersihkan nafsunya. Kesananya wa isoleh bila supaya sampai kepada Allah SWT apa? Ruhnya. Yang sampai kepada ruh bukan biasa. Kita sholat dari pagi sampai sore hanya sampai ke sajadah saja, tidak sampai ke Allah. Kalau hatinya kosong. Sholat atas sajadah, telapak tangan atas sajadah, tidak yang sampai ke Allah. Kalau ini kosong. Tapi kalau ini yang isi, dan ini tidak akan bisa masuk kalau dia ditalkin, ilah ditalkin. Ada yang mentalkin siapa? Yang mentalkin adalah ruhul amin, ruh yang sudah selamat, yang sudah selesai. Tidak bisa siapa-siapa. Aruh kasirun latuso, semua ruh banyak dan tidak tentu. Tetapi ruhul amin wahidun di zamani. Ruhul amin hanya satu di zamannya. Maka yang mengajarkan ini hanya satu pada zamannya. Tidak bisa walaupun orang kita Al-Qur'annya, kitabnya tidak bisa memberikan ini. Sebab ini mah takin min ahli takin nakin masih walaupun dari ahlinya yang sudah benar-benar takwanya dan bersih di hatinya hanya ada nama Allah saja, bukan siapa-siapa lain. Itu yang berhak minta. Itu maka alhamdulillah kalau sudah mendapatkan, tinggal apa? Tinggal mensyukuri, mengamalkan, mengamankan, melestarikan. Yang belum harus mencari. Sebab ini penting, wajib ain, fardu ain mencari guru yang menghidupkan hati. Walaupun ditempuh 1000 tahun, setiap tahun harus itu punya guru yang guru khusyuk itu mengatakan. Jadi khusyuk itu bukan sholatnya lama, bacaannya bukan itu. Bismillah, khusyuk hakikat bukan itu. Tapi khusyuk hakikat adalah hudurul qalbi bidzikrillah. Hadirnya hati selalu mengingat Allah Subhanahu. Sementara kita kalau belum tahu dengan guru khusyuk itu adalah sholatnya lama, bacaannya panjang, sampai kadang-kadang nangis. Nangis macam-macam, kadang-kadang bisa nangis sinetron sekarang. Bukan nangis kita tahu. Bisa begitu, tapi justru yang khusus adalah hudurul qalbi bidzikrillah. Hadirnya hati selalu mengingat kepada Allah Subhanahu. Tidak akan bisa hati buat Allah kalau tidak ditanamkan di talqin itu. Talqin kita umumnya kan sudah di atas kuburan, umum. Dan jangan disalahkan, itu boleh. Waktu talqin memang yang umum ada 2.
Satu sedang sekarat, yang kedua sudah dikubur dan sekarang matanya sudah merem, air sudah tidak masuk oleh yang hidupnya, yang sehatnya, ke telinganya. Ibu-ibu lagi ikan telinga. Itu teman talqin. Boleh, harus daripada dinyanyiin mampu namanya dari pomat itu ada. Cuma kan maksud talqinnya apa? Ada enggak kesananya, efeknya? Kita kan tidak tahu. Apalagi kalau sudah atas kuburan, ruhnya sudah kemana? Biasanya ditalqin, itu kan mudah, boleh saja. Tapi yang paling penting sekarang ditalqin yang masih lempeng, yang masih sempurna, raganya, jiwanya, ruhnya masih ada. Di situ sebab talqin itu menanamkan kalimat tauhid, kalimat takwa dari kita. Sebagaimana firman Allah, wa al-jamahu kalimat takwa. Penting ditanamkan kalimat takwa, dituliskan diri kita, bukan hanya ditulis di tembok, bukan hanya ditulis di kertas, bukan hanya ditulis tapi di sini tuliskan. Maka cara dikirim juga kan. Nanti kalau ada yang siap mau, boleh ke depan. Bukan Abi tapi yang kerja tetap saya ngurusin. Abi mah hanya dipinjam misalnya, dipinjam apa itu bagi yang mau itu aja intinya. Dan intinya namanya itu kan, dipelajari di sini, dibuka mana di sini, Pak Kiai mengarahkan warganya, mengarahkan muridnya supaya bisa kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali kepada Allah bukan dengan langkah kaki, tapi dengan hati. Hatinya ingat, sampailah kepada Allah. Hatinya tidak ingat, jauhlah kepada Allah. Itu firman Allah dalam diskusi, idza dzakartani syakartani wa idza nasitani kafartani. Tatkala Anda ingat kepadaku, Anda sedang syukur kepadaku. Tatkala Anda lupa kepadaku, Anda sedang kufur kepadaku. Maka teman patuh kufur dari sini. Dari mulai pagi tadi bangun tidur sampai sekarang, banyak ingatnya, banyak lupanya kepada Allah. Itu aja pertanyaan kita. Oh banyak lupa, berarti ini yang kufur ke kamu. Jangan orang lain di sini. Itu jadi alhamdulillah Pak Kiai, berterima kasih apalagi Pak Kiai sebagai pengurus zaman yang memang perlu istilahnya dipayungi. Silakan torikonya mana? Syarat bertoriko memang ada 7. Pertama ada musik yang silsilahnya nyambung terus. Yang kedua ada murid. Yang ketiga ada wirid. Yang keempat ada talqin. Yang kelima ada silsilahnya. Yang ketujuh ada, yang keenam ada jawiyahnya. Ini jawiyah yang madrasah, tempat pembinaan. Dan yang ketujuh ada etik. Dan bertoriko seperti itu. Kalau misalkan kita bertoriko tapi murid tidak ada, batal toriko. Harus ada musik yang membimbing ruh kita. Bahkan Imam Syekh Abdul Jalani menjelaskan dalam tafsir Quran surat Ad-Duha, wa amal yatima wala takat. Yang dimaksud yatim di situ maksud ini bukan yang tidak punya ayah saja, tapi yang tidak punya guru rohani, itu adalah yatim. Makanya pakai itu. Kalau misalkan kita belum punya guru rohani, ya namanya masih yatim. Makanya diantarkan oleh Pak Kiai itu di sini. Alhamdulillah. Artinya begitu aja. So, sekarang siapa yang mau membawa ke depan? Enggak, yang mau ke depan. Yang mau menghidupkan hati, ingat kepada Allah, gitu aja. Yang mau divaksin dengan kalimat tauhid, membawa ke depan. Jadi kita aja yang mau membawa ke depan. Yang mau gitu. Yang tidak boleh pakai apa? Enggak. Kalau hatinya mau hidup, ingat Allah, membawa ke depan. Dan harus ditarkin. Maka yang mau pada juga silakan. Membadali artinya menolong yang sudah enggak. Kemudian ke depan Ustaz, bacaan kedua-dua. Biasa, nggak apa-apa. Rusak, bisa kelamaan. Rusak, nggak apa. Nah, mau sakit Masih ada. kayaknya memang sekarang langsung
Inilah bahagia singgung yang bahagia ini mengantarkan hewan-hewannya supaya sampai ke Allah Subhanahu wa Ta'ala diantarkan sambil menunggu kalimat talqin hanya la ilaha illallah pada bisa. Jangankan kita umat Islam, orang kafir pun bisa, yang dibibir saja. Jangankan kita manusia, burung beok pun diajari bisa, yang dibibir saja. Itu pada yang dibibir saja, tanam pada masih ada? Enggak. Insyaallah. Di atas ini kok ya. Aku tadi nganggur kan. Jelas. Mubadal enggak? Cas enggak? Jangan dulu bubar nanti kecuali nanti kalian seperti itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, sudah apa Indonesia? Sudah. Saat kandungan amanah, tangkiti saya musik, yakini, nobody ngajar mikir sana sikuri. Sikuri mah tegaduhan, mengaduhana, saya Muhammad Abdul Ghaus bermaksud. Sikuri mah jadi pinjam lisannya, dipinjam anggotan, kalau ada pinjam yang periode. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin wala alihi washabihi wa dzurriyyatihi wa ibadihi wa liman tawalla bi ajma'in. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Maka ikuti. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Usikum ibadallah wa iyaya bitaqwallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftahli bi futuhil arifin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu alal habibil aliyil alim Sayyidina Muhammadin al-hadi ila siratil mustaqim. Astagfirullahal ghafurur rahim. Astagfirullahal ghafurur rahim. Astagfirullahal ghafurur rahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi. Atini mahabbataka wa ma'rifataka. Nona media awaskeun tinggalkan usikum ibadallah ka ila siratal mustaqim. Apa nuhun teu apa teh seriusnya eta mah diawasna tatkala pembukaan dari belajar dikir kecuali teh istighfarna
Astagfirullahal ghafurur rahim itu mah usaha apa tapi yakin itu apa kita diausna 3 kali. Jadi yang kedua sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kita diausna 3 kali. Jadi yang katilu ilahi anta maksudi wa ridho kama lubi atini mahabbataka wa ma'rifataka. Nutilu nomemah diusahakeun kita senapa kana apa tapi ya diusahakeun. Nu kedah diamalkeun mah hanya 2 dikir nu beramal karena hanya 2 dikir. Anu kahiji dikir jahar, anu kaduana dikir hobi. Dikir jahar teh emut ka Gusti Allah make sorak. Disorakeun ditarikeun dikir jahar namanya. Dikir hobi disimpen dina jantung hati. Eling ka Allah tapi disimpen dina jantung hati dikir hobi. Hiji-hiji dikir jahar. Naon kalimat dikir jahar pada amalkeun? Kalimat dikir jahar pada amalkeun kalimatna la ilaha illallah. Pasti tos pada apa? Bujing-bujing orang umat Islam, orang kafirnya tos biasa nu dina lisan hukum mah. Bujing-bujing orang jalmi manuk oge diajarin biasa di lisan hukum. Ieu mah sanes di lisan hukum tapi dipelakeun di diri urang. Nu cara ngamalkeun tinggal kali cara ngamalkeun. Cara mengamalkanna pertama sotana peureum. Ulah ka peureum nama beli gagal paham. Peureum. Naon maksud dipeureumkeun supados fokus, supados konsentrasi. Peureum, tos peureum tungkul. Peureumna ulah peureum ayam, udah peureum tajam, peureum. Tos peureum tungkul, huruflah di dieu diarkeun udel di dieu diarkeun ujal, tarik ka luhur beberapa mastakan. Cina karawa terukir ketika mengkunan. Ieu mah suara, ieu gerakan mata di ukiran. Di ukirna sanes ku sepidol, sanes ku kerta, eta sanes ku patos, sanes ku tapi kurang kurasa jeung kubayangan. Cenah karaos ngajelaseun tadi. Tika ubun-ubun. Jadi lungsur ka balik atuh. Ilana diukir lurus ka tuh. Dan ka tuh. Ku kalieu we. Ilaha. Jadi tekan ka kenca. Illallah. Ilana terukir lurus ka kenca. Lapan alona diatur ka kenca. Jadi ditulis di dieu. Lain ditulis na kertas. Lain ditulis di tembok di dieu. Wa al jamahu kalimat tambah tanamkan kalimat tambah itu dah. Illallah. Syarat tadi kirna pertama dipeureumkeun, nu kadua dengan suara yang keras dan pukulan yang keras. Karto dipeureum tunggu illallah. Kalau tulisan terukir tulisan itu kubayangan yang kurang sabar. Bangga. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi artini mahabbataka wa ma'rifataka. Beureum tungkul. Tarik kaluna suara. Beureum tajam 2 kali deui beureum tungkul. Tarik kalur. La ilaha illallah. Sakali deui beureum tungkul tarik kalur. La ilaha illallah. Sayyiduna ikuti Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin jami'al ahwal wa afat wa tahdi lana biha jami'al hajat wa tudhil sayyi'at wa darajat wa tuballighuna bi aqsal min jami'il khairat wal hayat wa al-aman. Innal ladzina yubayyinuna fa innahum yadul laifo qadir wa man lam yasfa inna ma yanqusu ala nafsi wa man awfa bima ada fa sayuti adran ila hadratin nabi toba Muhammadin wa ala alihi washabihi wa dzurriyyati wa alihi Al-Fatihah. Iya kana wa iya kana
silsilah qadriyah yang nafsaban yang maksud ya sultan aulia atau saya mungkin diambil qadir jailah kita ambil para sambas buat ditolak kali satu sohibul al-kutub dajul mahmikam radiyallahu sirrahum al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ya kana Summa abina wa ubina wa ladina wa auladina Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Malikumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah, dikir jahar tos nyampur sereng darah, sereng daging, sereng tulang, sereng sumsum, sereng tubuh terus lagi. Jadi kamana-mana atau disarangan la ilaha maca sakali mobil diikuti carana aturanana toh dipelakeun ku emosi sakali maca 4.000 dosa diampuni Allah Subhanahu wa taala. Sanes amin alhamdulillah. Amin maaf can mudah-mudahan sudah alhamdulillah dan sudah mendapat ridho, sudah mengantongi kepada Allah. Itu jaminan dari Allah. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina id yubayyunaka tahta syajar ini. Allah sudah berdiri orang mukmin yang sudah menjual dirinya di hadapan pohon. Ini pohon apa? Pohon tauhid, pohon la ilaha di hadapan Allah. Jadi nyawa orang dibeli walaupun naon ku kalimat la ilaha namaku simpan di dirimu dah. Simpan. Alhamdulillah. Kita emang dirawat, dijaga, diamalkan, dilestarikan. Gitu. Sepatu teu hilang deui. Kumaha cara ngarawatna? Diamalkan setiap saat sholat, zuhur, asar, maghrib, isya, satu tahajud, satu tepat subuh. Sabaraha jumlahna paling sakedik 165 kali paling sakedik. Gitu oke penting nuju sibuk mah 3 kali wae. Misalkan lohor sibuk 3 kali wae sepotos barusan. Ngan ke dina nu senggang udah bayar buka utang. Berarti lohor sibuk 3 kali penting ke asar total 2 kali 1 35. Asar di sibuk di 3 deui itu nana. Berarti ke maghrib 3 kali lipat. Sibuk di maghrib ke 3 deui itu nana. Berarti ke isya. Ngalamun hutang bisa kali itu insyaallah hese mayarna. Ditung tuh udah mau alami artinya 165. Lambi kene nonton sinetron daripada dikit. Langkung seueur, langkung sae nya, langkung seueur langkung. Aduh saya betah ieu pada langkung bisa 25 mangan. Ngan kedah ganjil. Kada naon? Misalkan 201. Tos 20 lintas ke mana hiji. Tos beres gitu. Ditutup ku Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Bising anu nanya batur lapel. Nah, mana dikira mah jadi peureum panot teh dikeun sare teh jangkeun. Lain peureum sare, peureum supaya fokus, supaya konsentrasi. Maca tulisan itu ieu. Lamun beunta mah maca Quran, maca kitab, maca koran, maca buku beunta. Lamun peureum mah maca tulisan itu ame fokus, khusyuk. Tidak gitu jawaban. Ditanya deui ku batur. Nah dikir mana dikir kada gede sirana jika buku daang udah jadi sisingan. Bejakeun lain gegedegan teu buku, gegedegan keur ngukir kalimat la ilaha illallah. Diukir dengan ku pastaka. Teu ku panangan. Panang ge bener nu geraknya. La ilaha. Gimana dulu sama panangan ku pastaka. La ilaha illallah. Jadi gerakan masyarakat teh nuju ngukir kalimat la ilaha diulah cicing tapi cicing balik nu titik pandangan gerak ditanya deui ku batur abdi kieu tarik tanting Allah mah teu torek bisi teh dijawab lain Allah torek hate urang keras lubang-lubang wae ka mana we pikeun we sombong keun we ka batur teh iri jeung teuing mata Allah teuleun kitu dina jantung hati Allah tong maksud ka batur kabeh tidak atur ku Allah tong ngiri ka batur tidak atur jeung teu illallah yang ada hanya nama Allah di dalam hati supaya hatena jadi leureus
pancek keterangan cek udah cek aja ngecek gay HTT lebih dari makan batu leres deh batu wae di marek di jalan bangunan di tengah aku marti au tarik deh leres deh HT mah lain di tengah aku marti au tengah aku dikir itu alhamdulillah terus menyatu syukur itu jahatnya hiji deui dikir hoki tapi mah dikir rahasia teu meunang kuping batur boro-boro batur nguping lame barang teu meunang kekernya mah mana ge teu kayak kieu teu meunang kumaha tuh disimpen di jantung hati jantung hati di mana ayana dihandapkeun susu kenca tunjuk susu kenca masing-masing ku parangan katuh tina pentil karena buah jari batasna tina pentilna tadi dia jantung hati gitu jantung hati kolbu di dia gitu naon dikira beusina ismudzat kalimat lain pangtungtungna kalimat la ilaha nu pangtungtungna naon Allah terukir di dia alif lam ha aya nu sok dideung ngomong masih di luhur gitu pasti pada di dia terukir terbayang tapi tong disuara tuh ieu pada sok dari dalam kemana-mana gitu ngora ujang-ujang kayak motornya di dalam kene gue kan boga ini geus kebayang merekna ieu kada sedeng hayang HP di konter kene kita can boga ini geus kebayang akhirnya kita beli kilopi tong ngabayang-bayang ketuk itu yang terbayang hanya ismuda satu itu yang kedua hu ieu sanes baris domatin Allah bukan hu saja jadi Allah hu pertama Allah hu terbayang terakhir Allah jadi Allah dibayangkan 2 kali diingatkan 2 kali dirasakan 2 kali diselang tengah-tengah aku lamun disuarakeun Allahu Allah simpen di dieu udah nyutan jantung kita terbayang eta sok ngabayang-bayang segala-gala ieu tah ieu kabayang babatikan bulan kebayang gitu kabayang gitu kan ya tapi yang terbayangnya belum diketuk pas ketukan terbayang gitu kumaha carana sami carana sotana peureunkeun imah ya langkungna lebihna imah saja bira ti sota peureunkeun lidah tinggalkeun ka langit-langitna bertul elon kita tinggalkeun waos dapatkeun lamen dapatkeun tanah pas dapat tuangan terus tunggu tajamkan pandangan jantung hati angket kenakan kana dada tinggal ka dieu beli gagan pahat beli gagal pahat tinggal ka dieu beureum tinggal ke lidah rapat waos rapatkeun bibir rapatkeun tahan napas terus tunggu tajamkan pandangan jantung hati dina hati kosong tentang eling kana naon kecuali kita tapi dengan disuarakeun bapaknya atau mana bismillahirrahmanirrahim astagfirullah rabbi min kulli dhanbi wa atubu ilaihi astagfirullah rabbi min kulli dhanbi wa atubu ilaihi astagfirullah rabbi min kulli dhanbi wa atubu ilaihi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shollaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi natini mahabbataka wa ma'rifataka peureunkeun sosana tika keridana ka langit-langit rapatkeun maosna rapatkeun bibirna tahan napas patuangan tunggul ka belekensa tajamkan pandangan jantung hati dina hati kosong teu emot kana naon kecuali emota Allahu Allah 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 Allahu Allah
Allahu Allah, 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 Allahu Allah. Amin. Nabi kullu malamin wa ilayhi. Amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Alhamdulillah. Lengkaplah diri Quran. Jasad terisi, nyawa terisi, perasaan terisi. Amin Allah Subhanahu wa ta'ala. Cobi sekarang beunah, buka deui biasa, beunah. Wawas kami dapatkan biasa. Langit kami dapatkan biasa. Tidak kami kita tapi tidak ayat. Terbayang kan? Coba sematkan lebih di dia nak sekarang. Sekali deh yang keras. Udah, jangan diucapkan lagi sampai putus leher. Simpan di sini. Yang tahu hanya Allah dengan kita. Nah, nu ieu mah teh waktu kapan saja. Di mana saja. Nuju naon wae, nuju kumaha wae, nuju ngaden, nuju cari, nuju nonton TV, nuju ngaleueun, nuju barang tua, nuju nyetir motor, nuju nyetir mobil, nuju di pasar, nuju di kantor, nuju di pasir, nuju naon wae, termasuk nuju GAD jalan. Tapi teh di suara, jeung teh di wartos-wartos sabatur, ayo untuk kita. Uboy bapaknya angkat sarung ka bojok sini aja lagi nu ieu mah itu kita terkini di waktu ini lah di mana hati kurang ingat kita sampai ida dakal qalbu toro ilawan kuri apabila hati ingat kepada sampai terbang kepada yang diingati inilah sampai tapi memang tadi tadi udah pagi ai kudu panah ai panah ieu sok sama ningali gunung ima kembali kepada itulah apa pinus sok sama ningali kue tapi mau hati asa langsung begitu saja tanpa diadus latihan dilatih berbanyak di kerjaan baru sudah ini masuk orang itu sedikitnya jadi masuk arah dikit ya dimanapun sedang apapun menuju sholat barulah sholat sampai kepada Allah Subhanahu kayak gitu dan sampai hari ini nyawa ibadah nyawa lebih kalau mari ibadah agamanya hanya menyempurnakan raga orang disempurnakan raga orang tapi nyawanya kalau dunia masih kotor. Sedangkan Allah kan inna Allah yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Ini suci maknanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jeung ieu moal biasa katangkap urang mun teu ditalkin heula moal biasa sok eta maaf ti kapunten. Da teu cari talkin datang baru dirinya. Isa datang atau apa? Asyhadu an la ilaha illallah. Dibacanya hanya sampai ke telinga yang benar. Rukun Islam mengaji asyhadu an la ilaha hanya sampai ke telinga yang benar. Tidak sampai ke ini yang sampai. Ini kan. Yang enggak perlu biku kalau melihat ini mana? Karena sholat Allah. Rukun sujud yang sampai saat ini sampai kapan? Kalau kita zakat hanya sampai kepada fakir miskin yang terima, tidak sampai ke Allah. Pada Al-Quran, la yanallaha luhuha wa tapi kalau malain daging malain darah, walakin takwa sedangkan Nabi takwa hamil di sini takwa ini. Jika mengkolbuna itu jangan takwa ini takwa. Takwa guna kalimu ini ciri nu iman nu hatena ini kan Gusti. Kita harus bawa iman tiga itu dikawal kita sebut iman. Sekarang baru Islam, sholat narajin, puasa narajin, tapi tak kayak ini belum termasuk iman, baru masuk Islam saja. Bal aslamu baru Islam saja. Nah iman sekarang alhamdulillah udah begini. Bersyukurnya tak kemana-mana, cuma kan orang kali teh manusiawi.
lepas dari leungit dengan sadai ketika kanangan gitu. Ketika kanan ngan tidak apa-apa. Da kelas urang. Di mana kencar asupkeun we di kertop. Di mana lepas asupkeun deui, di mana pegat sambungkeun deui. Di mana da kelas urang pasti nutos teu pegat gila ngeusit pada zaman itu terus teu pegat. Ai urang pasti sedetik kali mungkin 7 jam meloyo ka mana. Urang pasti gitu katanya pasti ya. Terus ingat kamu udah di Bandung kita sekarang kirim duit apa sih gitu kelas tapi tidak apa-apa sampaikan nanti guru yang mempertanggungjawabkan musik sudah ada di lingkungan. Alhamdulillah semoga kita semua orang sadayana diangkat murid mana hidupnya ke akhirat kurang dipanjangkan uswa sehat jasana istiqomah ibadahna rumah tanggina sakinah mawaddah warahmah putra putri soleh soleha rizkina berkah melimpah beribadah dunia kontak penting mencari kita bukan kita kontak penting mencari dunia senang di sini senang di sana senang notos baru di kerok ini di mana mawat mualin sabut mereka diturunin tidak akan sabut tapi dituntut Allah minta kembali itu teh ternyabut nyawang sabut lagi dicabut kalau sama dia kontrakan kes habis dia mengontrakkan caranya mau jalan balik maka diduduk kepada itu yang sudah tahu jalan pulang dijemput yuk kontrakanmu sudah habis tuh itu alhamdulillah bahagia teman kalau sahabat kiai terus membuka pintu madrasah dia angkot mengantarkan roh kita sampai kepada Allah Subhanahu. Jadi sampai berarti kayak pulang kah mau pulang kah satu sampai mana di kalau tapi ini pas duduk dia tinggal robah sikap kurang tadi teh sholat belajar awal waktu dari masa kau saya jelaskan 5 menit 10 menit sebelum waktu sudah wudhu sudah di atas saja lain temenang sholat jam 2 sholat dia bangun jam 2 jam 3 jam setengah 3 di mana tak enak asalnya jam 3 kurang 5 menit kan masih bisa sholat tapi sudah punya dikir jangan sampai masukkan firman Allah wawailul lil musallina alladzina sholatihim sahun lalai itu rasa kaduana alam kurang bahasa kurang ke keluarga atau tetangga sing enak bagaimana datang kita di kasaluhur ulah nanu kena ngalawan kita tidak hasil belajar dikit dari hasil belajar dikit ulah sok ngalawan kasaluhur ulah sok nasehat kasasama ulah sok ngena kasana kapakir miskin kudu welas asih someh teu budi bersih eta teh perintah petunjuk kan terus ulah mewah ka ulah manusia zaman ulah nyalakeun ajaran batu ulah mariksa murid batu ulah punungan lamun ka singgung batu eta rahasia sulung nu terakhir kudu nyahan mewah ka ulah eta pampangan nya nu mewah ka murid ka kayaknya tapi usahakan sedikit-sedikit itu kasih tidak belajar dikit kemersianan teh kualitas yang dihidupkan bersama kan baik batur nyawa kauran biarin saja yang penting bahan nyawa bersih aja batur benci kauran biarin saja yang penting kita jangan benci ini bersih aja kualitas itu nomor kedua kualitas sekian berposisi emosinya langsung terus lamun biasanya emosi ke puluh 10 geus bisa dikirim turunkeun atau jadi sarapan nuntut tidak sarapan karena apa sampai menjadikan nafsu nafsu rohiyahnya nafsu kayak nafsu amroh nafsu lawama nafsu mulimah nafsu mutmainah nafsu rohiyah nafsu madiyah nafsu kamilah 7 nafsu di dunia nafsu amroh ngajak anak-anak salah turun ke dalam no tadi orang tahu ibadah nafsu cinta ibadah jadi enak mendidik di tanah kalimat yang paling suci, kalimat yang paling agung, kalimat la ilaha illallah. Di diri kurang, kalau saya kilo nami Allah, mau bisa di diri sendiri. Maka ini la ilaha illallah, ini logis namanya. Maka dua Allah ditanam kuda roh. Maka kilo naku ditanam kuda surga.
Apa Allah kan kita bisa roh kudus. Roh ya Allah. Walaupun aku ya selalu nak itu ulang tolong jelaskan lama dari urusan Allah bukan begitu. Udah tahu apa itu nak wah aku hitung. Jadi nak seperti punya mana? Ini dijelaskan aku. Aku kalau jalan kita sila asal itu alhamdulillah isi dengan yang tidak bisa dipakai oleh siapa-siapa. Tilu nama Allah tidak bisa dipakai oleh siapa-siapa. Asmaul husna nama sifat asmaul husna-nya nama sifat Allah boleh dipakai oleh siapa-siapa. Nama Allah tapi nama lain tidak bisa. Ujang sananya lain tidak bisa, tidak bisa dipakai nama lain. Bukan mana? Ujang nama Allah tidak bisa. Bukan tidak memang kami siapa tidak bisa. Jadi yang ketiga hanya untuk dat Allah saja semata. Ada ismu dat, ada ismu sifat, ada ismul alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahumma sholli ala nabiyil Hashimi Muhammadin wa ala alihi wa sallim.